Itaewon is famous for its crowds, and it's not unusual, but this was next level. Shoulder to shoulder, front to back, just shimmying along on those streets. Oh, no control about where you're going to move at times, based on where the crowd pushes you. Alright, so nabuhay tayong ordia ikat talaga nga nagado iti natay ijay stampede nga kunada or dagiti na do mga expert kat kunada nga crowd crush or crowd crushing. So dito nga nangyari kat ijay Seoul, South Korea. No, iti Seoul kat iso ti maysa nga main or one of the main city iti South Korea. Iso ti kumbaga kat iso ti capital iti South Korea. Kat iti dito nga Seoul kat dito mo ti pakasarakan iti dito kunada nga Itaewon. Itaewon may nga district iti Seoul. Kat dito nga Itaewon kat usually kat dito kat iso ti may nga tourist attraction iti dito nga lugar. Ito nga iso ti may nga tourist attraction iso amin ti papananag iti turista tada ito especially iti weekend Saturday Sunday kat basta ti weekend karkaro tirabi kat dito nga lumwar dagiti tatao syempre amote nga ada yung makunkuna nga nightlife ada dagiti tatao nga lumwar da itirabi nga pandag party karkaro dagiti youth dagiti teenager kat isu ti kayket da nga papanan tara ito nga lugar kat isu amin iti ayan iti bar so amin ayan iti nuribang kunada pagkankantaan nagay karaoke restaurant amin ket ada dituyen nga lugar isu amin iti papanan iti tattao karkaro iti rabbi ket October agoy ka kitakpay detoy no inya nga ako detoy. So ngayon di October 29 dito kat Saturday dito nga nagadaro napan nga nag-celebrate iti Halloween party iti dito nga lugar iti Itaewon. Kat just after 10 PM ako nada alas 10 iti rabi kat dito mo nga nakitan nga nagadoon iti dito yung nagrugian nga nagaton iti daon ti kiyos daon iti guluon nga mangyari kat afterwards kat nagadoon iti nagtutumba nadoon iti daon ti kunadan nga stampede wenno crowd crush nga kunada kunang dagiti dadduma kat nagado iti natay. So nagado iti natay ijay dayta nga chimpo so la kumbaga kat 153 people iti natay ken dapay dagiti na injury. So dagiti kat mix iti Korean santo dagiti foreign national nagado duan sang American iti tinatay ken dagiti daduma ket sabaling nga country. Okay, so talaga nga nagkabutbuteng iti nangyari iti daytoy kumbaga ket nakaskas ang iti nangyari iti daytoy nga lugar. So ano makita tayo dito
makita tayo dito makita tayo dito iti kasla dito narrow alley, dito makita tayo dito Hamilton Shopping Mall, dito makita tayo dito Arrow nga talo nga nagsinabat, isu dito iti talaga nga nagkuan iti dagiti tattao isu iti direksyon iti traffic uno human traffic nga kunada iti dagiti tattao nga nag-celebrate iti Halloween ket dito'y damettenen nga na na tudan nga nadangran dito nga nagadu iti natay ket talaga nga ket iti awampay iti talaga nga kumbaga ket awan ti idea na pay no dati nga nangyari ka talaga nga under investigation talaga nga anda nga amuno inya nga talaga iti cause na iti dayto nga nangyari kat according ka dagiti authorities dayto mo't nga ikat dayto nga handa nga ta syempre ti nangyari ti dayto ikat talaga nga pabasulon da dagiti authorities dagiti police kuno dagiti responders nagbayag da nga nagresponde iti dayto nga nangyari santo ti maysa ti pagpabasulon da kat apay nga awan iti crowd control kunada apay nga awan iti nang i-manage dayto human traffic nga daytoy ket tirason damet hamot nga usual mo't normal mo't nga mangyari dayto dito South Korea kas pargan normal kanayon nga mapunpuno iti Itaewon dayto mo't lang nga ali dayto nga iskinita ket kanayon nga nagad-adu ti tao ditoy dito amin iti papanan iti tao every weekend yakon natin tatay ket isu ti papanan isu nga normal laeng daytoy santo ti kunada pay ket no iti lang pagkuan na pagtutukan da iti crowd control uno i-manage na ti crowd control ket no ada dagiti event kas lapargan kumadayta ada ti sports game uno concert dagitada iti isu ti kasla nga i-manage da isu ti kasla nga i-apply da jay maun ko nga crowd control ada ti kasla nga event organizer inya kasla nga event gamin isu ti i-manage da or no ada dagiti protesta o nagrarally data ti kasla nga i-manage da ta syempre for peacekeeping or for peace in order isu ti ikwada no ada ti agrarally ngem dayto gamin nangyari tirasunda ket normal lang mo siya kunak ngortotay ket kanayon mo't nga mapunpuno iti tao dayta kanayon nga makukuha isu nga anda nga unay nga inikan iti importansya na anda nga inunderestimate da iti sitwasyon santo adda dagiti pulis nga agpayso ditoy ngem adda dagiti pulis nga naka paspasyal sigurita ngem ti trabaho da lang ket to maintain peace in order isu ti kuada isu nga napanda ngem daytoy nga nangyari ket handa nga ekspektaren nga kasto iti mangyari ta usually iti dayta nga time ket talaga nga agwa iti tataw kasla nga normal iti dayta lugar nga apan dag party dati celebration isu nga kasto iti nangyari ket nupan pulutan piman adamot ti point da syempre kasla nga dayta gamin nga iskinita ket kasla nga public alley public nga pagpagnandag iti tataw pag mapananda lang ninyo ti pagpananda pagparpartiyan da ket kasla nga kulang piman isu nga narigat mo piman nga pakagsisita uy
di kita ta, ang kayo nga kulita, distansya. Narigat mo't piwan nga, apang kagkas dyan niya. Apang kasi ta, syempre, public data, tapi nga, sitang na kami kat, may kami nga dito nga celebrate, sitang na kami pa. So nga, kaslapiman nga, dagiti authority, may ipit da. Or, inanticipate da nga, umado ti tao, nagado ti tao. Ta, syempre nga ron, dahito tikas lang ako na dakat dahito tikas lang nga first nga celebration na iti Halloween after iti COVID pandemic, after 1 year or after 2 years nga nag-lockdown amutimot iti chimpon iti COVID nga talaga kat adati distansya na kat daytoy iti first nga nilumwaran dagiti tattao iso nga kastoy siguro iti nangyari talaga nga kumbaga bakyo kumakat talagang pung wala yung bigladan nga talagang napan for celebration ngem dagiti authority andam met nga na-anticipate tati kunada normal lang met kano nga kasto ti magmangyari inya so adamot siguro iti part nga talaga nga handa nga nakita handa nga kumanakat anda nga pinansin in-underestimate da ijay dagiti tattao diamot ti kamalida niya. Okay, nawat na tayo karod. So, makita tayo nga talaga nga nagado iti natay makita tayo lang nga talaga kat talaga nga sikan nga talaga iti tattao. Makita tayo dito kat talaga nga ni amo nga makita talaga nga dagiti tattao kat anda nga makakutian. Talaga nga diya ko na din na interview nga babae kat talaga nga hangkang nga makakuti awan iti pag ang ka maka-forward, ang ka maka-sideward, ang ka maka-backward talaga nga shoulder to shoulder talaga nga angkan nga talaga nga makakuti adati tendency na nga talaga nga hangkapay nga makaangus especially no dagiti napanditakot dagiti ada asmana dagiti talaga nga adati sakit na ay kat talaga nga hangka nga makaangus inyo ti pagbalinan na nga dati syempre sigati mo una nga collapse kun santo ti may sakot dito aling nga reto itay won ka talaga nga slope kusla kumbaga kat agpangato nya kumbaga kat agpangato jay basbasat nga in-interview da nga may isa nga babae kat kunana kat tinagrugyan kano iti stampede wano ti panagtumban dagiti tatakot ijay ngato nya ijay ngato iso nga nagpababa siyempre no ijay ngato ti pagrugyan iti panagdidinuron kat talaga nga napaspaspas nga agpababa ta siyempre nangato amot nga mabaling nga jay nabababa ti napaspaspas nga agpangato di amot nga kasi jay siyempre jay ti ngato talaga nga napaspas nga agpababa siyempre ada pa lang ya kunada nga kunato nga gravity so dito kat nangyari kat the domino effect nagrugi jay ngato nagpababa so nga jay makita tayo nga talaga iti nangyari iti Taiwan kat dito makita tayo iti panag-respond dagiti ambulansya dagiti fire truck kung kunada kat naladaw da nga nag-respond nag-respondan ijayngan nga talaga nga nagrigaten nga talaga nga guyudum te siyempre nagpipinatong dan kat talaga nga nagrigat nga ma-rescue kakauta nagadun iti natay kat ti kwa nagamin neto ti mostly gamin nga dito nga nangyari nga biktima iti dito nga kunato nga crowd crush nga kunada anda nga ada dagiti mga ibagbaga kunada nga stampede nga ti kunan mo dito binasak nga dito crowd crush kumana
crowd crush niya, crowd crush. Kat nawagan da nga crowd crush. Usually gamin na ito kat ti dagiti napan dito kat dagiti youth, dagiti teenager, amo to mo dagiti teenager kat usually dito nangyari kat awan pakialam na. Actually kat dagiti tattao nga napan dito kat awan ti awan ti pakialam da. Awan pakialam da no naipet, no nalawlaw, awan ti pakialam da. At siyempre, youth dagita da, young people dagita da kat kumbaga kat dagiti young people gamin tata kat damor nga kunam nga damor nga kalangay jay kumbangay nga kayak da jay damor nga jay unsafe. Isu ti kayat da. Di ba dagiti youth dagiti teenager kat tatakat dagiti unsafe nga sitwasyon. Isu ti kayat da kas nga kahit da jay kumbaga kat adventure da. Kumbaga kat kahit da jay adati thrill na. Ba? Di ba nung mapapantay ti carnival dagita mostly nga kay agluglugan dagiti rides nga roller coaster wano jay rides ka talaga nga agpangatos ako biglang agpababa. Usually kat teenager ti aggasgas ta kasangay nga kay ket da jay isu da jay tattao nga risk taker nga kun kunada. So ba jay pero i-pronounce ko risk taker. Sorry. Anto yung Amerikano. Ayun kasjay, so nga risk taker iti dagiti usually youth. So nga dahito yung nga nangyari, awan ti pakialam da nga talaga. Kat ada ti basahat dahito yung nga rason ta nuk panpanunutan iti dahito yung nga nangyari kat it's either nga jay kunadang ada iti nagkulap siguro jakon ko nakultap tayo nga no siyempre iti no ang ka nga nasalunat nga mapantikas to'y santun na ipet ang ka nga makaangas at iti tendency na nga mawanan or maulaw ka ijay iti pagrugyan na nga no nag-collapse ka siyempre domino effect deta matumba jay dahil ko magsasaro no tanto siya ko natatay nga nagrugi jay nga to. Okay. Kuna na dito what is a crowd crush? So iso ti term na nga stampede. Kuna dito overcrowding, unmanaged crowds in wide path filtering into narrow path are a recipe for disaster. So overcrowding, unmanaged crowds and narrow path kadagiti iti ingredient na iti disaster wano crowd crushing niya. This combination of factors all present in Seoul, Itaewon district will lead to a high risk event, Galia says. If crowd densities rise above 4 people a square meter, and especially if they get 6, the risk of an accident rises. So, kasjay. A crowd crush can occur when too many people push into a confined area either on the way in or trying to get out. People can be squeezed to such an extent that they can no longer inflate their lungs and are at risk of comprehensive asphyxiation. Yan da nga makaangas kas lang nga agkipot jay barukong da. My impression is that all these factors were present at Itaewon this Halloween, he says. First, it's apparent that density was over 5 people per square meter. Jay kinadagsan siguro, kinadagsan. Pala physics niya. Kinadagsan.
which is very dangerous. Second, there were waves of people that lifted people off their feet. When people are closely packed together, a small movement can ripple through the crowd and cause further pressure. Third, I understand that I understand that there was a crowd collapse as some people fell over and others fell on top of them. So tikunana dito no iti crowded nga area no kumbaga no nuwaywaya no adu ti space di makakuti ka nga naling awan iti tendency na nga adati kumbaga kunada nga crowd crushing ta at least kat makakuti ka no nya ti kastam nga pag papana adati direction nga papanam ngem dayto nga nangyari kunana kat naglalaok ada jay dagsen ada jay naipet awan nga talaga iti pag kutyam ya kunak tatay nga talaga nga awan talaga nga naipet ka. So titindensi na dayto yung agpaiso kat nuan ka nga makaangas jay kunak tatay nga no adati problemam iti salon at mo ijay nga agrugi ta syempre naipet awan nga talaga iti pagkutyam awan nga talaga iti kastam nga agangas karon no siga ket nagbasit ka nga tao ket sinuraw da ka pa lang ti nagatidog nga tattao syempre anya ti kahit na syempre ti bagsak na diyan talaga nga ma-pressure iti baroko mo ma-pressure ka nga makaangas so ije ti pag rugyan na anto yung nga bagbaga nga kasi iti nangyari ngem ada ti possibility na nga kasi iti nangyari ta kun kunada nga once nga iti maysa nga tao wenno duwa nga tao ket nag-collapse whatever reason no apay nga nag-collapse daw either ja kun nato nga mabi adati problema dat salon at da or naigalis da ijay mo tenen nga agrugian nga agtumbaan dia da likod kas kumbaga kat domino effect. So kasjay iti kunada nga nangyari. Ang santo tata syempre sarunun na mo tenen was kasi tinangyari agpupukawan lagi ti tataon adahan iti panic diyan karkaro nga talaga nga nang paggrabe ijay sitwasyon. So, anya nga ingod iti mai kuwato yung talaga nga kasta ti nangyari. Siyempre, kanato yung agpaiso nga makipaglading iti nangyari ijay South Korea. Awan mo iti mangkayat nga kasta ti mangyari. Tadagito lang mo't piman ubing nga dagito kat mapandalang mo't piman ag-celebrate apan dalang mo't piman ag-party ngam kasi mo't iti nangyari overcrowded jay lugar nga napananda amin mo't kidi nga lugar nga papanam was nga dati overcrowded kat overcrowded nga talaga kat adda nga dati ti mangyari nga madi So nga tikwa na lang dito yung talaga nga stay safe nga kunada. May metlalin nga avoid mo iti crowded place. Wala no kunate nga di ba sumut lang or avoid mo iti crowd parehas tumut lang aksidente kat umay. Siyempre, di ko natin kat may met pala mo nga precaution tayo. Niya kat kung ada Lord pray for the people nga napiktaran iti daytoy Itaewon stampede wenno crowd crushing nga daytoy. So kasi kapsat iti opinion kun reaction to iti nangyari. So
God bless tayo amin kakabsat. Kat daytoy te reaction tayo amin. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time I know